apolisi akumalawa amene mubwera udzani manga ineyo kwathu kuno ndiye tikuzane musadabwera udzani manga kuno choyamba ichi usati kuti musabwere bwerani mesa akugamulana kuti mbwere bwerani so tipange chonchi mutika boma la uza apolisi kuti andimange chanchani ineyo I don't even know kuti andimangira chifukwa chani I don't know nkhani iyi yalembedwa apayi zoti kaya ndamnyoza munthu wa HIV kaya za AIDS zanchani zoti even kubwera ndi umboni kuti umboni unanyoza ayi aba mukoma za 50,000 ine nimagawa ma 50,000 wantu nimagawa ma 20 pin wantu ine nkalephera upereka 50,000 koti la ndigamula ndiye no ripenge yonchi bwera munza ndimange kuno bwerani koma ine I didn't receive any warranty ndipo chakumwaye kunoku muntu akazori you have the power you wanna use it against muntu akazori you have the power you wanna use it against us poor people komeneyo ine apa I didn't do anything wrong zoti ndimangidwe I did not do anything wrong kaya muna potika nayankhula zoti kaya ajeni ajakwera manena izi ndi izi video mwenda pangayo lija kaya yeah, so actually let's talk about Tamia Ja. I don't know, like these things guys atani kaya like akuti judge wa ku Lilongwe wangu lamula kuti basi Tamia Ja apite ndithu akalowe akakhale manja mwa polisi chifukwa choti iye uja ali ndi bail. Yeah, ali ndi bail nthumba. Yeah, and they actually bail umene inaseti matha kumvesa bwino bail ndiona kuti iwe uli ndi milandu komano sinafike poti kaamba pali chigamulo bwino nde it's either kuti umakhala mkati ndi apolisi aja kapena boya yuma zivulumusa umazira akulu ndi ndilipo komano I have to bail myself out ndo umapasa yani umapasa zimene angakuuzezo ndalama kayauza trizina taugira nyumba kugizira nyumba yanthu kuti kuti akhale ndi chikhulupiriro kuti munthu alipo ndithu sana thawe nde Tamia Ja ndi case imene I think yati yokhuzana ndi za pa social media namene munthu wina wake so not sure about that ndeno afterwards anapanga video I think dzulo kupanga react zimene amayankhula a president nde after kupanga react video imene ja there was a kwabula nkhani yatuluka so ndia iweyo basi usuna onekera ku koti for pamalendo awiri maso usuna libye 50,000 ndezambiri something that we actually do not myself ndiba information ambiri yokuzana ndi nkhani imeneyi komano yeah nkhani ndende imeneyo nde muno wake so wayankhula so yekha bwino wake muno wake wayankhula yekha so maganizo ndorani bankhani ya Tamia Ja apite akalowe ndende akamusunga amene koko kudikira nthawi imene anamu aza gemule aza mwimbe mlandu chifukwa kuti iyeyo ali pa bail koma nangasema kuti tuzikaonekera kuti kucha ndi ati yesama mapitako I don't know if it's true or not sana libye 50,000 I don't know if it's true or not anyway guys thank you so much nkhani ndimene ndi muno wake alongosolaika kumagana wakuzwa ndorani pa nkhani yokuza ndi Tamia Ja afuna mwina I don't know koma I didn't do anything wrong bana komabe ndikubwereza panopo kumale kuno zinthu sizikuyenda mave inu come on msamari wopheze ndi mphamvu zanuzo komanso mwina so ndikapume kaena mufuna undiphapa kamufuna chanchani do whatever you want komene there is no way I'm going to allow myself to bow down to amene I don't even know why they're going to arrest me for bwerani kuno ndakonzeka kale apa mundu onaso mmanyuzi mungala ndijambule ndivala zinchena sindichenaso muzijambula bwino muzika mmapeji mwanumo kuti Tamia Ja Hanna Jabes wamangidwa for what what did I do didn't do anything wrong to anybody zani mangena mwene bwerani guys this is going to be my last post ababa ndo wa live kuti apolisi akamabwera muhaone live abwera come mudakandimbira phone bwera kuno koma chimangire ndikhani Japan lero kulizi iya ndimangena mwene bwerani zani mangire achakwera mapanga address the nation well the national team
is playing. So anthu ena amonera national team, anthu ena amonera mpira, ndi I don't think anamva zomwe ajabwera anayankhula sikanganali busy ndi za mpira anthu ena. Let's watch. Kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata malali ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president. Ndona ngati kuti ndalezi zalowa business tsopano. Ndona ngoti zalowano business sizinalowe kuti no anthufe mutigwire manja mulithandize anthu amene tili ku Malawi ife. Zalowa business. Ambiri andalenu pano, you only think about your families, you only think about money kuti inuyo muzidya bwino, muzinyoviza bwino. Chifukwa ineyo pano posi noneko munthu olowa ndale mmodzi apa kukayima kunzero wa mafuta. Mwamve? Sinoneko olowa ndale mmodzi akuyima kunzero kwa mafuta. Ifeyo ti anthu fe timayima nzero wa mafuta guys. Hours tili kumeneko ndoti zinthu zathu zina zayima. Koma no anthu andale ambiri inu chonde komwe muliko tufune niyo mutigwire timakuvoterani kuti nuyo mutithandize koma simukutithandize ya. You only want votes, mufuna ma vote, not to fix the economy. Ino nthawi ya ma vote munthu sunga abwere pano mane zoti mundikhululukire izi ndi izi. Like we don't care about that. So anthu fere akazoti kuvotera munthu timafuna munthuyo apange fix zinthu. Osati munthu yemweyo usadzibweraso pano azibweraso pano paso azizatuza susule anapanga izi anapanga izi ndi izi. Why are you a leader then? Then you cannot lead the country if you are like that. Sometimes it's okay to give up. But what can happen? Kudino mwina tieseko muntu wina aendetse dzikoli. Anthu ena omwe aendetsa ko dzikoli ango give angopatsa ma chance anthu ena. You will lose nothing. Ndalama mwinazo kala anthu inu ndinolemera timaona dzimagali moto ma bodyguard mpweche. Machanchani mpweche. You guys ndikuzeni vanu. Ine ndimoba mulungu. Mwamve? Sindoba zilengedwe za mulungu. Even agalo opya ndimawita. Agalo opya amene anthu amaopawo ndimawita ne agalo. Komanso anthu andale ambiri ino apa mmanyumba mwana mufunika agalo mmanyumba mwanumo. Chitetezo mufunika agalu achitetezo security dogs. And one dollar wina aliyese ngada apa amene akufuna security dog mundipeze 0989 520470 makanda agalu a security. Koma ayi nditu sumufuna even kutukula ntchito za mayuthi mmatona mayuthi enafe pano tupanga mtima business iti nditi ayi mmatukula dzima company dzina. Instead of us sinanga nafe ndifo amisala ozelezeka. Koma tikamayankhula pano muziro opyeze kuti akumangani mesa ndifa amisala tisiyeni misala yathu iyi tidzipanga misala yathu iyi. Mundive tisiyeni misala yathu ifeyo tidzipanga ni misala yathu iyi. There guys, let me tell you the truth, okay? Here's the thing. Aliyese pano right akuvutika financially. So muntu akazoro kuvutika, you don't blame Boma. For Boma has nothing to do with our poverty. Komano timapanga blame the economy. So economy kuti ipangidwe bwino kapena kuti isokonezedwe imakhaza uri anthu andalewa akusokoneza apayi akupanga bwino. So muntu kuti akhale president amafunika mavoti ya ife. Tikamuvotera muntu chema makhaza uri tamulemba ntchito. Ma president amandira masalary. Tamulemba ntchito muntu uja. Okay? Ndeno muntu akazola mulemba ntchito timafuna no muntu uja atipange protect ifeyo.
atigwire dzanja ifeyo koma instead of kuti panga protect amatiopyeza. Kodi nomesa mukana zori mtengo waferereza ukhala paja kuti pakuti. Kodi nomesa mukana zori mukalowa mboma mupanga izi ndi izi. Tikamafusa zimene zizi zinthu zoti analephera kupanga amati nde kuti tufuna tayipitsire mbiri. Izi ndi izi ndiye palino anthu ena apa anthu omwe mmalipiridwa kupanga support kadzivani izi ndi izi. You know kuti you are doing it to gain money. And when they are doing it to gain votes. If we are doing it kuti tithandizane. Tiyende tithandizane pa. Yamuvura MCP, yamuvura DV, yamuvura UDF. It's your choice. Umosa mabwera pano mazali yanchana aweya, chamba jani. Jada shuka pada kundikonda poti zawa shupa fada zanu zada chulata zada sunga thingati sumazitsata titokoze jawa ya Malawi inetu ndinatsanziko deni pochoka kuti kaje marapa kuti kaje ku social media kedina sorry baby bebani rusosa babe musamve nawe tifomuka muzumuno fana muzi bebe yangaye mudabwa ndiroza kuti mafana muze izi ndizi anthu mudabwa ndene zomadabwitsa anthu tadabwa kale zomwe zachitikazi tadabwa kale feyo sanami gone bwino bye.